Шановні сябры, тыя, хто прачнуліся гэтым нядзельным ранкам і дайшлі до нашага фестываля, я рады абвесціць, што ў нас пачынаецца ўжо трэці дзень фестываля інтэлектуальнай кнігі «Прадмова» ў Варшаве. Пачынаецца ён з канцэрта і заканчваецца будзе таксама канцэртам. І гэта вельмі важна, што кнігі гэта не толькі пра літаркі, гэта яшчэ і пра тое, што з гэтых літарак можа зрабіцца. Гэта і прыгожыя песні, і самыя розныя фарматы, ад тэатральных да кіношных. Добра, не буду зацягваць, пачынаем сённяшні дзень, пачынаем на нашай галоўнай пляцоўцы А з канцэрта Алеся Папковіча «Між берагамі». Калі ласка. А хто тут усім не такі країн надихає гноєм і гумою? Ти хапай тут росли тих не назвать бескатыщина. Бог як надей тіла, але комусь до гэтага справа не турбує зусім голова. Пустота! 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 День прожитый дарма, так ось просто треба признаться, яким справа тут не була. Чорна думка ідея, отсюда скакання одна. Пустота! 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 Меня зовут Олесь, былой политвязень, мастак, музыка, это Дмитрий, вельмі таленты музыка, дизайнер. Я так не подыгрывал нам, и самому Львовольскому, только когда приезжал в Вроцлав. Так, але это конечно кажу. Вось. Сёння тема такая у нас вельмі пасуе. Прапанована была ад прадмовы «Між берагамі». Поразважаем пра кнігі, пра пісьменнікаў, у кантэксце сучаснай сітуацыі, якая зараз адбываецца, таму што вельмі шмат пісьменнікаў і мастакоў і музыкаў зараз знаходзяцца ў няволі. І вельмі для многіх гэта такая непрыемная тэма, людзі не вельмі хочуць пра гэта, как маё назіранне, я бачу, што некаторыя той, што цікавы такі момант, што людзі тут баяцца больш, чым тыя, хто знаходзіцца ў няволі. Я так не рыхтаваў спецыяльны тэкст, хачу, каб гэта ўсё сумленна было, але будзем прытрымлівацца з гэтых усіх нашай сённяшняй тэмы. Так, яшчэ распавяду крыху. Быў такі гурт «Дзея» калісьці. Это мой гурт, які зараз ужо не можа існаваць, таму што пад ціскам знаходзяцца музыкі, якія знаходзяцца ў Беларусі, так званым чорным спісе, пад пагрозай затрымання зараз, яны проста не могуць граць. Я до чаго проста веду, што в 2020 годзе быў запісаны альбом, песні некаторых, на жаль, былі
там видалені по зрозумілих причинах, але можна знайти в інтернеті пісні. Написані 4 роки тому, але вельми пасує до сьогоднішнього настрою. Тому сьогодні так само почуєте, крім нових пісень, все ж таки і мої пісні, які були написані ще вельми давно. Так, не хвалюсь, все нормально. Добре, де я? Дорога стала мне незнакома, шукаю везде якості люди, хто ви все такі, вороги мої, ті сябри дорогие, зорное небо понад головою кружись, подорожник космічний землею, диво, кольки планет не откажи. Хто ми такі, откуль прийшли, хто ми, откуль, куди йдем? Редкое питання, одвішне все. Заходив по плясовий, шукав на дні бутельки, отказано питання життя, як на кружельки, стою на світлофорі, червоний колір криша, спинився, призадумався, так мане геть тиша, а зорне небо понад головою кружить, подорожник космічний землею, слухай, кольки, планет не откажи, хто ми такі, откуль прийшли, хто ми, откуль йдем? Покуль шукав, глядів, згубився п'ятим днем, Зараз ми на межі. Моя пісня так називається «На межі». Тут якраз таки про всі відчування події. Щось сказати. Добре, ну без проблем. А може я ж зачитаю, давайте. Заворушилися шурупки системи, як черті у багні заров руховік, і узрушив по рейках льосов железний, кривавих репресій важкий тягнік, по головах, по марах, по сподівання життя, покоління кидає знову змрок забиття, на сніданок у в'язницю пацуку, по одним і тим же звінням одного ланцюгу. Сам по себе спешаются по справе своей, спустили в улицы под дождем, облились невыто слезой. Бо здається, що назавжди замкнулося все в этой петлей. За пазухою Бога не ведають, нічого люд каже, я не дбаю. Моя хата з краю, нічого не сприймаюся, шумом щось зникаю, голову схиляю, що робить, куди подяться, за якою бігчу межу. Що
хаваться на країну зомбі гляджу. Тяжким ланцюгом повіс над усією країною пригон. Ти вийдешся за кратовою, бачиш, що не зник той полон. Со своей веры худшей изменяй свой накерунок по поводу, что полиция дума, эй, человек, над тобой пануя страх, и он живет в твоих нервах, думках, в жилах и в костях, тысячегоддями прозгены, расповсюджував зерни зла, и зараз волком пожирая, поколение як ягня, экстрадиция, релокация, депортация, иммиграция, прозгиизм и окудовища, революцию Мартиновича, наш шукай, снова милиция, не паранойя, а традиция, от КДБ до слежчих органов, як от зграй, чорних воронов, що робить, куди хотіться за якою легче мяжу. Що робить, куди ховаться на країну зомбі гляжу. І вдихаю я повітря, а того повітря нема. Ти вивішся з полоном, а напереді знов стане стіна. Такая ось песенка, я згадую однойче, это я так, спромтом буду казати, згадую одного поета, Юртаєва, дитячий письменник, який з нами сидів, на промке такие іде, а там у бочки сміття полили, вогнище такое, зима, у його такий твар сумний. И я так думал, коли бы у меня был фотоаппарат, я бы зробил фото з дыма, и вы стоите ззаду вогнище такое, как это, горит душа поэта. Но на самом... Зараз тут почекайте. Ну, зараз ми підійдемо до такого, така невеличка, просто передадим такий настрой, осінський настрой. Зараз таки буде, поділимося криху. Сунуться у тягник метро люди, быть марши, усюди безсенсовная все, нету снятый боротьба, але все это не со мной. На душе я отживаю спокойно. Гасить ствол в уголі серця гудка, прийде уже весна. Так за годом год иде, тягнется умит у сне. Тут няма чого тепер чекать. Усюди безсенсовно
што хацеў паразважаць яшчэ пра тое крыху, ну, распавесці, як уплывае на творчасць гэтая ўся сітуацыя ў няволі. На самай справе нічога добрага і нікога плёну яна не дае. Калі ты пазбаўлены волі, калі няма свабоды, наадварот, гэта цяжэй нешта рабіць. Таму неверагодна, як можна штосьці такое зрабіць, як, напрыклад, там за Камерон. У такіх умовах гэта, ну, вельмі моцныя, годныя людзі, якія штосьці робяць. Не гледзячы нават, што яшчэ і тэрміны такія вялізныя даюць, але бываюць вязні, якім даюць не такія вялізныя тэрміны, але робяць такія умовы, што ну, гэта будзе за 10 год табе, гэта праўда. І вельмі хутка, я хочу нагадаць пра тое, што зараз гэты людзі там знаходзяцца. Хутка пачнецца зіма. Гэта неверагодна цяжка. Той, хто тут ёсць людзі, якія былі там, яны ведаюць, гэта жахліва, гэта страшна, халодная камера. Карацей, хутка пачнецца зіма, у нас песня так і называецца «Зноўку зіма». Тень по вуглах, в галинах и вена пустыни, кров чакаю день, что у его лестках прыйдзе зноў лямпачка стоит, дым цыгареты, як змея, замерла ночь, а за окном зноўку зима. Змушаний шлях, зоры зіхтіть, руша вятроў, знёсла зямля. Сівеюць дахі ад снягоў, но дзе ж той край? І тут і там паўсюль межа, замерла ноч, а на душы зноўку зіма. Праз ветер пераменаў час, чтоб не знайшоў, чтоб не згубіў, а кожны раз крылы ўзнесе. Да сонца імкнецца, да святла, з надзеяй дзень, што прыйдзе ўжо хутчэй вясна. Але пакуль сівеюць дахі ад снягоў, змушаны шлях, зоры зіхціць, руша вятроў, ну дзе ж той край? І тут і там паўсюль межа, замерла ноч, а на душы зноўку зіма. Так само знаковая такая песня, она что с 20-го года. Что я могу сказать? Трымайцеся,
Ти, хто там, тримайся, браття. Все захотели зоры так призгасли на душе. Шукали некой добрыни, замест очай пришел. И дали с умом за окном, озернись вокруг. Застались от войны, от мороза. Застались от войны, на те опальные тропки. Заховали святого, але негода надышла, окутала усё чистое сумнениями мгла. И вось теперь, так быццам знак, кружатся кромкаши, спустили хмары, рэха грому, дзень не быў начы. Застались только от малосумные дроги. Застались только на те умарные дроги. Застались только от малосумные дроги. Застались отваги, надею марные дроги. А это такая буде зараз криху саркастична жартовлива пісенька, зовсім недавно написалася. Може, спробуем, не отримається все. Хочу сказать криху, не глядячи, мы говорим про сучасних білоруських письменників, але все ж таки тут все зв'язано. Хочу нагадати про Солженіцина. У нього була така історія там, про то, что был час репрессий так само, и помню час, там Сталин сказал, что жить стало лучше, жить стало веселее. И мне эти бухгалтеры веселый это такой плакатик, там написано было, это жить стало лучше, жить стало веселее. Сталин, это цитата там. И некто написал литеру У, что Сталину стало лепее и веселее жить. И посадили уж бухгалтеру, не разбирались, кто там написал. Вот. Хочу сказать, что не жахливая ли такая ситуация, вельми все подобно на то, что зараз у нас. Спробуем.
Жить стало лепей, жить стало веселей. От того мы так рогочем, что аж слезы льют с большим. Никто не хочет, ни хатыру поставили уж себе все. Поговорили про краину и забылись по крысе. Нібито нічого такого, нібито нічого, отбывается нечто там на межи. Не хвалюйся, ляг поляжи. Котики, собачки, прихожие картинки, кветки, сердечки, святошные дожинки, працує система ржових окулярів і промивки мозгов. Нібито нічого такого, нібито нічого, отбивається, і вже до сусідів прийшли. Не хвалюйся, ляг поляжи. Машина репрессий кровавой рукою затягнет шрубки тебе за собой. У самую бездну системного дна те початок дерев, геноцид и турма. Нібито нічого такого, нібито нічого. Ты проснешься, але не буде уже ни країни, ни надій на життя. И коли заграней тебе контролер, тебе скажу в турне: не хвалюйся, присядь, посиди, присядь, посиди, покуль ще живий. Імпровізую зараз на ходу. Дякую. І зараз наступний пісню. У нас там є час, так? Ще є. Про сенс життя в цьому світі. Не забывайте, что у кожного своя карма. Як простори ветер моц збирає і губляє, ми йдем по світі, кожний сам себе шукає, розляси гори, гора радості й тривоги, де себе не знайдеш, легкої не шукай дороги, вимушений криш на плечах, тяжа життя свой волочи, от покутов чоловічих, яка себе не утешить, неодрывно всюди привітний петлей. Ти не ховайся, ведай, кроче за тобой. Кожний сам своєю іде дорогою обраною, кожний сам себе со своєю душевною раною гукаючи простему. Един назори лету тенно, нібито все покол отбывается неизменно, вымушенный крыш на плечах, тяжа життя свой волочи. Ты застанешься человеком, отплатить карма кожному контейню неодрывно всюди привітною петлей. Ты не ховайся,
Это был первый раз, когда мы ее проиграли целком. Мы... Что четвертый месяц только на воле, ну что вы хотите? Але гэта не апраўданне. Адна з песень, якая пісалася, яна палова так атрымалася, што палова была напісаная там, палова ўжо тут. І, ну, все равно, можна так сказаць, это як такі ліст на волю. Зора Венера. Зараз падрыхтуецца бубнач. Все будзе добра. В конце мы тут так поспеваем, раньше. Светлая зора Венера в космічних просторах згорела, апошняя з ёю надія прыядам святла. Нам шмат прайсці давялося, але што цяпер засталося? Што цяпер нас чакае ўжо як не зіма? Холодная одинота затягивает, як болото. Калі ніякай жа веры не было, ўсё дарма. На чым тады трымаецца наш свет? Подобная вера, калі не ўправа, не ўлева, пад акупантам краіна, і тут і там турма. І невядома дарога, і што чакае з-за рога. Мы верылі ў мір і жыццё, наперадзе зноў вайна. Тут знак катаюсь бесчуром почвары, сочек праз рынку замкнёных дверей. Тут дротом колючим окутанным марой присмак железа у тёмной ночи. Тут побач баллоны война, зникают коты и жыццё. Ты можешь кричать, але тебе не пачуе ніхто. А можа сусвет нас пачуе и верне нам тое святло. На силы добра не гаснет надея, бо калі таго не было, на чым тады трымаўся быў наш свет? Дякую. Яшчэ одна такая зимовая песенка, я думаю, уже хутка падыходзім да нашага часу. Птушки замолкли, настрой засыпало снегом. Як снежный человек назираю замиранием внутри. Машины и люди перед вашим пробегом спешаются кожный сам по себе хто куды. Люди у окнам є булавою, повсюди тільки стюження вже листоти. Шере небо над мерзлою рекою, покрились снегами лясы и болоты. Солнце сховалось у друзья мой промень, и я чекаю тебе, солнце. Солнце сховалось у друзья мой промень, и я чекаю тебе, солнце.
хто день за днем незауважно проходить мимо. Здається, що холод у серці амаль перемог. Люди у окна б'ємо головою, повсюди тільки стюження можу істоти. Шере небо над мертвою рекою, покрийся снягами ляси болоти. Солнце сховалось у дузе мой промень, и я шагаю тебе, солнце. Солнце сховалось у дузе мой промень, и я шагаю тебе, сонечко. Дякую. А зараз такая песенка, давайте, такая задума была, как крыху веселейшую скончить, как вы крыху подпевали. Сможем? Сможем. Бо ще й гармонік буде класно. Так, здесь такая тема, мелодия ось такая. Попробуйте. Давай, раз, два, три. О, класс, класс. Погнали. Еще раз. Крок за кроком мы идем, разморочные сны, широстью в сердцах душевой горы. Прозвозийский дождь в непроглядной ночи, по холодных снегах ушаканье весны. Вечный огонь простем унесем, это наше солнце промень. Веры, что не сгаснет, покуль мы живем, не губляя надею в себе. Это мы идем далее. Один одному минак, а я думками разом, и умолкливой тиши. Кожен з нас партизан, пихая будет за край, и рассеять той змрок. Разом всей громадою мы зробим вечный крок. Вечный огонь простем, унесем, это нашего солнца промень. Веры, что не сгаснет, покуль мы живем, не губляя надею в себе. Это мы идем далее.
Дякую. Що ж, може вже потихоньку скончать. Хотя бы при конце такую просто, как развеять еще такая, по минимуму она такая негативная, але цалком позитивная песенка. Так, давайте спробуем. Все, опошли заиграем и мы уже заходим. Восстановился уже бубнач. Я крошу по дорозі свою люксу, чекаю на припинку автобус, натхнення, ветер у кишені моїм завелся. Мабуть, тому, що там космічная дірка. Отсюда не буде, і я гэта ведаю. Як нелька вяртаць падзею жыцця, але прийде день, веру, прийде день, буде на нашей вулиці свята. Зранці спину світрує сусід, бясконцы ремонт, но аж воюем, а у меня житёвых позиций. Вырывается слово «камон», а что там напереди, только что ведаю, что непредсказальна дорога життя. Але прийде день, я верю, прийде день, буде на нашей вулиці свята. Дякую. Все. Дякую. Дякую, програма, дякую за можливість виступу, дякую за той, хто прийшов, хто почув, хто зрозумів, що ми хотіли сказати, але ще шмат чого буде, напереду все. Дякую.